Halo sobat Jogger 14, kita punya produk baru nih bos. Klakson Vela, dia mempunyai dua buah ya, dua buah keongan. Telah terpasang di mobil Calya kita ya bos ya, di mobil Calya Jogger 14. Kita spillkan hasil suara ya bos. Sangat kuat ya bos ya, sangat kuat suara bos dari produk Vela bos. Ayo yang berminat silahkan langsung dicek di keranjang kuning bawah ini bos ya.